Bueno, ya estamos aquí formadas y esta es la prueba de sonido. Pueden escuchar sus vocecitas en vivo. ¡Ah! Para empezar, esto es un desastre, un desmadre como dar. Perdón por que lo diga. Está súper mal organizado, la verdad. Está mal organizado todo esto. Es una fregadera. Quedamos atrás de donde estábamos. Otros que estaban atrás están adelante. Hay gente que está peleando, lo mismo. Ay, yo iba más adelante, me estás poniendo acá. Ahora le dije que Lucy y yo veníamos juntas y la ponen ahí en una fila y a mí en otra. O sea, le estoy diciendo juntas. Y nos agarramos del puto. La ponen ahí enfrente y a mí atrás. Perdón por la enoja. Sí, bueno, estamos aquí desde las 8 de la mañana. Desde las 8 de la mañana. No sé qué hora es, las 1, las 2 de la tarde. Esto empieza a las 7. Pero la gente que estaba adelante no era tanta al inicio. Se coló mucha gente y aparte se armó un desmadre ahorita que nos estaban según organizando. Se metió gente que estaba atrás, la gente que estaba adelante, alguna se quedó atrás. Entonces esto es un pinche desmadre, la verdad. Y no sé, no era tanta cuando llegamos el número de gente allá. Y bueno, ya empezó la histeria colectiva también, ¿no? La desesperación de que... Unas que sí se pusieron también. Ya empezó la histeria, lo típico de un concierto. Ya empezó la histeria. Y es que aquí hay revoltura de fan clubs. Están los tres, las Sones, las Elf y las Kiss. Entonces, sí hay pleito. La que hice peleando, pero pues, carajo, pues si no se ponen las pilas, una se la pasa por alto. Entonces, esto es estúpido. Y ahorita la pronto está del otro lado de la pantalla. Del otro lado de la pantalla está el escenario y no sabemos por qué nos están sentando aquí. Según nosotros pensamos, o lo que estamos escuchando es que están haciendo la prueba de audio. Entonces, obviamente, si están ellos ahí, no nos van a dejar pasar. Queremos creer eso. Queremos creer eso y queremos creer que pues ya en un rato nos van a dejar entrar, ¿no? Porque aunque hay mucha gente, ya se ve, el escenario está lo suficientemente grande como para que alcancemos. Y bueno, pero esto va a ser una loquera total. Pero bueno, esperamos que nos vaya bien. Hay mucho extranjero. Mucho extranjero, Sorprendentemente no hemos visto el club oficial. Hay demasiadas japonesas, tanto Casey's como... El club oficial de Casey sí las vi, ya las viste. Sí, se distinguen, traen la bata esa. No son japonesas, por eso nada más de Japón. Igual las del Elf Japan. Las del Elf Japan estaban enfrente. Pero es que ellos se organizan más. Corea no. O sea, Corea no se ha hecho presente. No sabemos si a lo mejor como ellas tienen la posibilidad de verlos un poco más o no sé. De conocerlos, porque cuando hacen reunión, fan meeting, entonces convivan y el club oficial. Entonces tenemos la teoría de que van a llegar a la mera hora nada más para verlos y pues no están en todo este desmadre, ¿no? Aquí en este desmadre está más bien la gente que son japonesas, chinas, algunas chinas muy pocas, pero la mayoría son japonesas y extranjeras, hay brasileños, americanos, europeos. Son las dos mexicanas, ya hay más latinas, pero hay dos brasileñas, tres brasileñas. Pero bueno, esto es una completa locura. Están enojadas. Digo, es que enoja, porque hay personas también que estaban atrás de nosotros y que ya están adelante. Las brasileñas y las otras chavillas. Pero bueno, pues ya es Latinoamérica ya. Pues ya digo, aquí eso pasa en todos lados, ¿no? En México, en todos lados. Pero ya de esto, el primer día que fuimos a su gira y nos bailaron los bigotes y nos dejaron atrás, aprendí que al día siguiente tenía que
que ponerme las pilas y sabía exactamente lo que tenía que hacer. Esta vez fue mi primera vez, al menos para Super Junior, y mi primera vez en Corea, entonces yo creo que ya para la próxima yo sí me voy a acampar a cenar tanto interior. A mí me importa un bledo lo que me digan y me importa un bledo que yo gaste en comida y que me vaya a 7-Eleven y me esté cuidando. No. Ahí está Juno. ¿Ya vieron? Y está haciendo la prueba del escenario. Entonces, estamos en lo correcto. Sí están haciendo el soundtrack. No sabemos bien, pero ahorita le cortaron la cámara para entonces hicimos el soundcheck. Le calculamos que el soundcheck iba a ser más tarde, pero no. Por cierto, el buen taco de ojo está muy bueno, pero ya no Con los de seguridad. Con los de, hay unos de traje, no sabemos qué diablos son, pero todos los que van de traje, corbata, están hermosos. Hay uno que tiene un look tipo Shubon, me encantó. Y el de rayitas. Y uno que le apodamos rayitas. Porque trae una corbata rayas. Pero que está en la lela total, o sea, pasa y camina y regresa y pasa y camina. Y en cambio Shubon, la versión Shubon, sí está así como que más atento y me cuida el asunto. Y anda vivoreando, hace rato me vio las piernas. Lo hice a propósito, pero bueno. No nos hemos acabado nuestra comida. Ahorita vamos a comer, yo creo. Antes de que avancemos más. Sí, porque ya adentro no vamos a poder hacer absolutamente nada. Y bueno, eso es todo por ahorita. No voy a grabar más porque la pila es poca. Ahí está el soundcheck de TVXQ. Donman Shinki, Tohon Shinki, no sé qué tantos muchos ni nombre. Y bueno, vamos a guardar cámara para el ratito, que es lo más importante.